Jam rilic, cï kɔc panda jaŋda tim ke thiëëk thïn, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke kan, ke dhiɔp töŋ, nïn kë kuɔc, panda jaŋda tim. Ku ayïn Rhoda, kënë ë nyindu, ba bɛ̈n jam paan de Nyankui. Kɔc ke paan de Nyankui, ba kek lɛ̈k duɔ̈t piɔ̈u, në ka wäc röt baai, ke kan, ba yïn cuk loor. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc dït ke ka ke Nhialic. Ŋɛɛn babada, former Archbishop, ku jɔl a Bishop Diocese of Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku abun kedhie wek aca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï bäny tɔ̈ tënë kedhie, General Alert, ku yek röör kë nyïïr akäckuɔ, ku yek bäny ka Ayual, wek aca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï kɔc dït ke Tuic kedhie, ku kɔc dït ke baai Bor, agut cï kɔc dït ke Junub cï bɛ̈n, wek aca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï youth, ye youth paan Junub, ku ye youth paan Bor, ku paan Tuic, ku jɔl a wut Ayual, wek aca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë raan töŋ ruääi baai tënë, ku an mit piɔ̈u në ye köölë, ba kɔ̈ɔ̈c në lɔ̈ŋ de bɛ̈ny Deŋ Ayaŋ, Deŋ Ajaŋ Ajak. Ɣɛn ke Adau, ɛn raan töŋ ë kuɔi ke määth kenë Deŋ Ayaŋ, ke ameth cï man tɛ̈ɛ̈n. Ɛn ë jam arëët wën ë Deŋ Ayaŋ, ku ke alɛ̈k wël ke cieŋ, ke alɛ̈k wël ke ruääi, ku ke alɛ̈k wël ke määth. Ɛn mit piɔ̈u, ɛn piŋ wën akɔ̈u, man adë ke lɔ̈ŋda kërɛ looi ëköölë, guɔ rɔt dhiël. Ɣɔn wäär jiël en nyin, ajiël nyin ka tɔ̈ piny de Uganda, ka tɔ̈ Kampala. Ku aca bɛ̈n piŋ, ku an cï nyankäi aca bɛ̈n ca loi lɔ̈ŋ, jal luel alɔ̈ŋ Deŋ Ayaŋ alë bï looi paan Adöör Agut Kiir, cän ë raan töŋ cie cin cuɔɔk ruääi paan Adöör Agut Kiir. Ruääi de Deŋ Ayaŋ, wo cï raan acuk fakadu, but aye lueel la raan cï dhiëth acie dhiëëu cï raan kën dhiëth. Ruääi kë paan Aläk ëbɛ̈n, wala ruääi kë paan Ajaŋ Ajaŋ, aake muk raan ë cɔl Deŋ Ayaŋ keek. Ɛn raan kääc ë wɛ̈t nïïm, ɛn tɔ̈ wën ë mïth ke wën ë wän mïth ë Deŋ Ayaŋ. Adhil tɔ̈ tënë weyiic aa kɔc paan Aläk, ku ka ca ke muk, aca ke muk wɛ̈t ë wuɔ̈nden, ku jɔl a wɛ̈t ë nyankäi, ku ka ca ke muk wɛ̈t ë Deŋ Ajaŋ. Acä ca cuai piɔ̈u arëët. Aka ca ca loi kë lë ba looi, ke ye kë ca luɔ̈i wut Ayual, ku ye kë ca luɔ̈i paan Aläk, ku ye kë ca luɔ̈i Tuic. Mïth ka Adöör Agut Kiir atɔ̈ tënë, na kën a lueth, kɛn cï mïth ke ŋuan aake ca ke muk. Raan ë kɔn rëër ke ɣɛn ë Col, wäär cie lɔ Panyudu, ë jesh al-Ameri. Col acï bɛ̈n gëk, acïn musawa piɛth cie lɔ thïn ë education, because acï bɛ̈n guɔ cath ke jiëc. But kɔc thii cak ke döör cök guäär, aya yök ke ka tɔ̈ tënë ke diäk, and they are all graduate. Aca ke piööc anɔŋ degrees ke diäk. Ke degree ka, ka cie ka ke paan ë Ŋɔɔk bɛ̈i an thïn, ku ka cie ka ke paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r bɛ̈i an thïn, aye ka ke Deŋ Ajak, aye ka ke Deŋ Ayaŋ. Ku na lek we cie luui ke we paan Aläk, ka cï be ya këdiɛ̈ kënë. We ca ke cuɛ̈r abɔɔi, na cak we cie la deu rec, ka cï be ya këdiɛ̈. Na ca ke piööc ë mai, aca ke cuɛ̈r abɔɔi ken, ku aca ke piööc bïk ya dɔm rec cïdï. Na jël kë rɛy ken ala dɔm ku cuɛt ke ke pɛ̈i, ka cie këdiɛ̈ kënë ajël akë paan Aläk. So kënë yen aka miɛt an piɔ̈u ba kɔ̈ɔ̈c në ye köölë. An ë juzu la yatajaza ë paan Ajaŋ Deŋ, ku jël a ruääi piɛth ye ke wo tïŋ. Wäär ë Deŋ dït ku yök ɛn ka jël alɛɛc nɔm, ajël alɛɛc nɔm, ana ŋot ka nɔŋ ka cie ke paan Aläk ëbɛ̈n apiɔ̈ɔ̈c. Na yök mony diëk ka lɛc nɔm, ka lɛc nɔm ya jama ruääi ye ke ye muk wël. Na ku cak a mïth kë tik ku cï raan muk ruääi, ke ruääi kënë acie piath. Ë të thiin yen ë të ba thɔ̈n mïth ke Deŋ Ayaŋ. Special raan ë cɔl Atem, Ku raan ë cɔl Aduur, ku raan ë cɔl Aläk. Aluel aka cï raan ciɛɛl raan ret baai. Na bɔ̈ raan ku tïŋ met tɛ̈n acïn ka cï raan ciɛɛl të ca yen tëëk tïŋ liac kɔ̈u. Raan yï caal ë ya bï ya wuur wala bï ya moor. Ayen na cï Teŋ Ajäŋ ku cï we caal, ku we luɔ̈k ruɛ̈i ke Teŋ Ajäŋ lɔ we ke muk. Ke ye cɔl muŋ ruäi aye kɔc yiic thiɛɛr. Ku ke ye cɔl muŋ ruäi yen we nhiaar Deŋ acie nhiaar, raan acie nhiaar abac. Ku na kɔɔr bï nhiaar ya, ke ka ye luɔ̈i. Anɔŋ yic kathara, cän bï jäl luel aŋɛ apiɛth, ŋɛ apiɛth, na yïn cï Jiëŋ gam ku luel ŋɛ apiɛth, ke ka cï nɔ̈k, ka cï tem röl. But dhiɛl gam, a dhiɛl gam bï tem röl, ku bï rin, ku bï ke döŋ piny nɔm ke piɛth. Cï man cï rin ke Deŋ Ayaŋ cï ke döŋ ke piɛth. Yen acï të mɛi bä la thïn. An bɔ̈ ba bɛ̈n dhiau kenë week. Ku an bɔ̈ ba piɔ̈u bɛ̈n miɛt kenë week. Nïn cï lɔ wäär aa nïn ke dhiëëu. Ku nïn ke man ajiël wok ke life de ka jiël ku celebrate. Ku wok ajiël röt caar, yeŋa bï lɔ̈k a pit të cök ke Deŋ Ajäŋ yic. Cök ke Deŋ Ajäŋ aa cök dït yic arëët. Na cie mɛnh cï dhiëëth ë yen ku ciɛɛl, ke tëde abï ɣɔ̈r agut en cï köölë. But na cï mɛth dhiëëth ku ciɛɛl, ke tënë abï ruɔc. So në wɛ̈t diël ba lɛ̈k week, we cak leec, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. An cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ai, shukran, General, yïn cuk leec arëët, Nhialic kenë yïn, bï juak go ke cï ka cak luɔi wut Ayual ku Junub Thudan, go ke ya luɔi wo wedhie. Cï luɔi.